Helo, dwi yma yn Porthchigwi heddiw lle dwi am creu patrwm yn y tywod gyda defnyddio'r themau Celtaidd. So, well, fi'n mynd ati. O, mae'n braf bod allan yn awyr iach. Mynd yn dda, mae cefn yn mynd bach yn brifo. Ond, mi ddweithi. Dwi'n meddwl mae angen fod yn fwy. Felly fi'n mynd i ychwanegu mwy. Dwi wrth y modd yn gwneud patrwm yma, fel ydych chi'n gweld. A dwi'n meddwl dwi'n enjoio fo mwy o anna be o'n i prynu'n fach. Reit, dwi'n really happy sef ysbeth hwn di troi allan, a wan mi'n amser y gol sy'n mynd edrych o'r awyr. Wel, gwneud chance cael gwared y dŵr yma, so mae'n amser gadael ei natur neu ei waith.